Beginilah kondisi cuaca hari ini. Samosir 31 Maret 2021. Angin kencang disertai gerimis. Tidak hujan lebat ya teman-teman. Di sini cuacanya angin kencang beberapa hari ini, dan kelihatan ombak dari danaunya sangat besar. Kemungkinan besar kapal tidak jalan karena kondisi cuaca sangat buruk. Terasa banget ini. Anginnya sangat kencang sekali teman-teman. Inilah kondisi Samosir hari ini cuacanya. Dan beberapa hari kemarin ada berita bahwasannya rumah ada yang rusak akibat angin di Samosir ya. Lihat jelas ya teman-teman ya, anginnya sangat kencang sekali. Beginilah kondisinya saat ini.